Arnel. Si Angelo. Kay Jello. Jello tumira, pasok ang gigil na gigil si Jan sa kanyang nakuha ni Jello. Jello pasok, ayun exhibition ni Jello. Hindi makayuko kay Arnel. Arnel tumira, ginamit yung board, pasok, ayun si Arnel Jopel kay Jello, wala, tapik ni Jopel kay Jello, pasok ang tira ni Jello. Yung nag jump shot, hindi pumasok, nakuha ni Arnel. Arnel to Jopel. Jopel pasa kay Jello. Jello nag reverse layup, pasok. Yan, maganda. To Jello, Jello to Jopel. Jopel tumira, ay hindi. Ganda ng pasa kay Arnel Ayun change pa lang to. Jopel, hindi pumasok. Follow up ni Jello. Pasa sa loob, wala. Kay Arnel. Ay 9:43 ng umaga. Arnel nag-reverse layup, pasok. Yun Jopel na nakalsot, pasa kay Jello sa loob. Pasok ang tira ni Jello. Ay si Jello. The father and son. The father and son.